tatu man tallagari lagare nyani rigiya anta tuma waga sun kason nan jibre nan dam ganna tallagare ngari idan qoronya ga do farenga sallallahu alaihi wasallam farenya alaihi salam tallagare nganari ay mebe ga nay tage henga waken qotondini awi dum konunga ho ho do ga kinye salle da waken to ko man tengirndini ay mewa urong ngalindini awi na ganen kitin mo gosere do kan tawuda قرآن يغتوغ فارن عليه الصلاة والسلام لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة يغسر رب العالمين عندك نودعني فارن إذن أن يغت يقول دو يغت قرصكم من تن يغت فارن عليه الصلاة والسلام يغرنا في لامبو سرن كان قاغا كنا كومبن نغني الله كان كم فهمين يغرون دغني قندا بوغن عندك مسيدن قاغا دي كينن ندونغي سارتنونغا تيمما دي باسي هتيكن قاغاي gellandar ga misiden de kinen dunga en kam masarti nun timme bakra abu zaid hirasatu li fadila ke kitabe no gondi ada sarti gabe jato dangan ya gare ngane daga na misiden de kebe kan kawa timmene idan ya gare gelli sartu ngana timme aga na daga laba sanka ande barajem po sirenya munduno afsallem po sirenni kannan kaga kenna kompen no gonye idan lemnu ngi ke magairan tada misiden de barajem timme lage tetenga annan na filanda barno anga katina hakka su dabari duram pakkente urong ngalindi angana honya salli nangana tampa anna tago annan kama nyaga anyi meda anki na dangani allem misoku benu ga amma anna alla nyaga kundangani anna dua jamani dangani anna dua duna suka humanten dangani idan mare nyugo an kaka kenya mogodi koronya ga to farenga kubito tambila gare ngalindende amma duran ko tantano ngoga ursinde nyana kendi duran ko tantano ngoga daga na wi misiden dikken ko ta bane duran ko tantano ngoga daga na dalailul khairatin kara duran ko tantano ngoga daga na burdan jugu duran ko tantano ngoga daga na qur'anan takandi me ho ga ho karna to da yang kandi minna ho da ho kara ditanna nyeme o ma ho yang kandi idan te duran muron tano duran ko tantano tamuro bane petite uroi tamuro siko etike tamuro karago he tamuro nyero he tamuro kawe etike ya kebe ga kono dangani lailatul qadr ona mundu kannan kaga de sun kason tallagare no wandi kyan kono dangani ona munda su ko manten no wandi ma gumbo kini sere tawa kallike uroya ma marumbo to kini sere ma tamare kini sere miside di ma hatte de ngem miside di kewra ma ho honya anya uro ke su ko mantangal hanya no uro su ko manten angal hanya no uro sudi angale ho honya na galingan dangani nyogomen nyaga magannan nyaga maganga duini nan daga kini soronga ine ga miside ni uro su galingan dangana dabari tamare nyaga linganda dabari libito nyaga maga dabari makayati hibe tanaga maga dabaru ronchu suka mantende amma sun kaso unchu suka mante o kuntanga limiside ndu rondi mawrubane tampille ndo nyoru kempa kati nyono ga daga na yakon tontononga to kwa gidime walla hitana konda kono dangani nan tike kotani farenti ribari ten qato a ngurgi bakima anke ngaken tunuwa tuwano ntaho jiginte itaho jiginte qimati ke kotani ro kuda nyakenye sun kaso ken muman tu sidi hajunto ho maga ka ken nguro bana tu yanya wonyen ken nguro idan ikhwani ko agelli ho nga kubenu ga jongo dina ken wonni kunta gello dan ki dina senne ko wado indan kiritan nan daga maga daga nonga ka hi salla nonga misidende ka hi allam pin ko ngano nga misidende kubenu ga sunnan kamma amma urbane kirgere sine mumandi ta an daga lailatul qadr nyani kenga ke faren tinta sude anke ngatu nu dinan ta faren ngawa ke faren kem matu ama ko sahaba nun daga ga anke karanta tu nu dinan ta faren alayhi salam anke lanto ku kanna ga anke tuana ranto ku kanna ko faren ga da ke ummato kanu mo gombe ko ga da sahaba nun kanu mo gombe doken tabu daga ni keni hoai kebe gan kawan nyamene bakanonga keni hoai kebe gan kawa bako karamu agan kawa bako otandi tunga ken no kontu su ko mantenga durang muron tanonga atu intenga ni nan to ngui miside ni ken ko tan ona sadaqin denya ken ko ta bane ona khulusin denya ken ko ta bane ona dalalul khairatin karakenya burdan nan kada kenya ona qur'anan takandime o ona dingire go karadi hube gi allen chakunde nana sakundi ken tanonga on ta ho ado no mendi tika sadaqa allah karno mendi nonga ke uro duran tanonga wado doken tabu daga no qorom bire sunnan kamma nan bire sunnan kamma la hiya na ya dula lingin ta kun na ya ona tallagare mumanci gi to katu dangen kembang ona nya kala sen kara kamma anyangi kala sen kamma almaminu kadanya kala sen kamma almaminu kasalliti soronga fare sallallahu alaihi wasallam ga ni sallil mo gombe kama ga bidiya jonga no gondi kama ga du ko yenya no gondi
kamaga hinya no gondi kebe galle njuru lo na ga sallenga kanya hinna no itilla punto benu ga halle kanya hinna no lemmiso benu ga halle kanya hinna no khirsu benu ga halle kanya hinna no watuntu benu ga halle kada sallenya faren calli mo gondi kada tallagari ngalindi fare alaihi salatu wassalam agara tallagari ngalindi nyammo gobe no kontu suko mante anga tunga ngo karanga no kontu suko mante nyanya ga ne ti fare nga tallagari ndata nan suko mante agara ngalindi mo gombe ngalindi kundunga bidi an tokono nga hagatin tu suko mante diga emaro hay kene ke tallagari be o nga katai alla ga no unkinya bidi amanya hagatin tu suko mante kanto agunna la danga na sunga son tumu angara uron tum challe angara biton tammi angara uruku tammi sigi hilla kapenga magantara genanga de man nandu dura gondi baka kenye hana man na du dura gondi baka hilla kapeke hana sunka son tumen nanna ha tallagare nanna ha mare nyagare kebe ga anyun kollandi kebe ga dingira tana to ko konne malingo anto agonna ladi na to kono nga sume ken tanna hana anto agodinna ladi na to kono nga anga duwa ngabe nyana lemison dan tanna hana anto agonna ladi urdun cike kebe anga nyana tanna hana warni kebe ga maka to anu ndagira nan di hilla kapenya ne ken la to bakai kagumi an kaga to agonna ladi ande higa be dabar gelli sun kaso nagiri suguri ndo huturi an ciga su ko mantenga anya hisir nyanga no dangani habullingi de be ga maka kake de hisire ken tanna hana na sabunya maniya o kudanke hisire be angara dabari anan na hana bullingi de ke gam panya maganonga warni to anu ndake bullingi de gere nanti mani nanti hilla kapenya ni jagunda na gore an kaga sun kaso ke no gonni serga be roti bitigi kei ala saminte aga bakado suguri mbugu gabero ala saminte aga bakado huturi mbugu gabero aga bakala saminte aga baka aro salli nyiranjon ko mbugu ile munundi yakundangani anda ko gore dabari nka jagunda na gore nas kebe gam maganonga ado kebe burintenga bitigin kumballa kenga ado kebe gam maga kesin no gondi angara kebe subugandi to anun dina hante na sabunya mariya ken nasibe gam maganonga angata kile anul litini ado kebe gam maga no kedinonga ado kebe burintenga no to anun da kegirin nanti keni hilla kapi honnyi angara kebe su dabari gelle sun kason na jonge ado sun kason kane to anun do ribari nanti barajin tai idan kagumi an kana kundunya kurkuru ke so gembugo suman bugo ho honda minne bugo kayti barajin tai de iti ho amma ka kurkuru ke no gondinon iti kenni hilla kapenye an kaga be gani marum boto bane be gamma anda mudu hillikini hoy anda kilo no hillikini hoy anda kenya sukaran kilo be gamma anda kuncu tammikini ka anda kenya goro tammi be gamma anda yittiren kay ko bana kini soroi anda hosire dabarin kha tuanu ndo ibari nanti ho amma kebe gani hilla kapenga nan tanta surono mare nyagara anda dudo ko tan corondi anda kini sumpunga anda kini saranunga anda huturun de ngida nyugunda haba tugunun dangani anda har tuanu de mati huturnunga anda karlem mun de anda misidun de ma anda gollu gore dabarin qitanga de imbin jabare kebe dabari ti qahunya ni barajente na sabunya maniya hilla kapenga ma tuanu diga men dikai doken cabu dangani qorom bire tauhidin kamma on bire sunnan kamma ona gollun dabara kamma khairin tuko manten na kiadi ke qarla daga mo gonni kiay on de serete gerni o ha junta serete gernde maga kaganto heto kagai o wato ngun kamma o wakanden kamma ti alla dungen anani du jakkinde heti hibe go kanna ke kammo daga mo gonni ke hube go gonni go daga mo gonni kiay andu do tan ho ko gonna on kan to ho bonon dinoya alla gana khairin nyango dangan wa sallallahu ala sayidina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in